Guys. Aku tuh lapar guys. Aku tuh mau masak mie dulu. Oke, aku bakal tunjukin. Sekarang udah di dapur. Maaf agak berantakan gitu ya. Kita tuang. Lagi kerubus. Tuh. Ini udah bumbuin. BTW ini adik aku guys. Jadi minyak kalau udah dimasukin kita tunggu 3 menit kayaknya. Ini udah aku masukin minyak. Aduk. Ini udah jadi, tinggal bikin satu lagi buat adikku. Maaf di luar ada azan. Sabar guys, sabar kalau lama banget. Setelah sekian lama jadi dong. Bikin tren yuk. Teng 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 teng. Itu aja guys. Bye bye. Bye bye.